2番乗り場に京都行き特急京都行きの特急が参ります。危険ですから黄色い線までお下がりください。次は京都に止まります。特急には乗車券のほかに特急券が必要です。特急券指定番号の席にお座りください。 The limited express bound for Kyoto is arriving at track 2. To board a limited express train, a limited express ticket is needed in addition to a regular ticket.